Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Масийтта де дӀадаьлла, Алаудинов Аптис вай нохчийн зударий гӀазкхашна хьанал бина. ТӀехьовза шайна бала бан. ТӀаккха хӀокху масийтта дийнахь цу хьокъехь вистхилла я Кафиров Луьл вац, я Иудов Мухьаммад вац, я Зелимханов Адам вац, я оцу Ӏедал цӀарах, шаьш мехкан дай бу аьлла болчу нехан цӀарах вистхилла цхьа а вац. Вайна юкъахь хӀинцалц лелла хӀума и долуш санна, хӀинцалц гӀазкхаша вай зударий бала а беш, вай нохчийн дайш, вежарш, шайн йоӀарий, шайн йижарий царна дӀа а луш. Цкъа иштта вайна юкъахь и хӀума лелча санна, и кеп хӀоттийна Алаудинов Аптис шен къамелехь. Цкъа иштта чекхдолуьйтуш ду-кх иза, шаьш бист ца хуьлуш чекхдалийтича, шаьш цхьа чайник чу а моттийтина Ӏадъийча, нахана и дицлур долуш санна, наха и тӀехдолуьйтур долуш санна. Цундела нохчийн маттахь вистхила воллу со, нахана хӀара дицлур доций хоуьйтуш. Аша оцу нохчийн кӀантана тӀера яьккхина йолу хача санна, аша шишана тӀе хаийна волу нохчийн кӀант санна, иштта оцу могӀехь хӀума хӀара дуй шуна хаийта. ХӀара дицлур долуш хӀума дац шуна. ХӀокху хӀуманах лаьцна шайн цхьа позици билгалъяккха езар ю шуна. Аша нагахь санна шайн позици билгалйоккхуш яций, иза бохург ду, шуна мегаш хилар шайн чуьра зударий, шу йоӀарий, шу йижарий, кхана Ӏуьйранна гӀазкхий, шайца оцу шайна юкъахь лоруш цхьа нах балош, уьш шуна тӀебаьхкича, шу йоӀ йоьхуш, шуна и мегаш хилар билгало ю иза. Аша и дӀалург хиларна билгало ю иза. Иштта и дацахь, шайн позицехь билгалъяккха. Ца яккхало шуьга, ца яккхало, хӀунда ца яккхало? Шу мехкан дай дац шу? Шаьш мехкан дай ду, хӀара мохк аша хьабаьккхина бохуш, цхьа деза къамелаш деш дацара шу? ТӀаккха аша хӀунда ца олу, шуьга хӀунда ца алало и тӀаккха? И ю и шу, аша хийцина йолу и маршо. Оцу маршоне далош дара аша вай къам. Оцу маршоне сатесна дара боху аша вай къам. Шайх Мансур тӀера дуьйна дӀа. ХӀокху маршоне сатуьйсуш беана хилла вай къоман и къовсам, и тӀом. Цхьа хӀун ю ца хууш йолу цхьана хӀумано, шу зударий тхуна хьанал буй, оха бала бан йиш йолуш бу уьш я бац уьш аьлла хаттар дича, хӀан-хӀа, шуна тхан зударий хьанал бац ала а йиш йоцуш оцу маршонна тӀе далош дара аша вай къам. Дистхила шу дукха дахарш. Хьажал, Луьл, хьоьга-м ас, Луьлига ас хӀума ца боху хьуна, Иудов дона, иза-м тахана дӀаэккхахь, и хӀунда иккхина аьлла, хаттар кхоллур дац цхьанне. Хьо ма вуй иза дӀаиккхинчул тӀаьхьа, хьо мехкан да ву, Ахьмад-Хьаьжин некъ ю, цул тӀаьхьа хӀинца хьан ден дона, Хожа Ахьмадан некъ хила мегаш бу цунах. Хьо чӀогӀа нохчи а ву, нохчийн къоман сагатдеш ву бохуш, цхьа къамел дан вахуур верг хьо ма вуй. Цундела хьуна тӀехь ду иза. Луьлел хьалха а ваьлла тахана ахь билгалъяккха йиш ю хьайн позици. Хьуна хӀун аьлла хета? Бакъо юй гӀазкхичун шеца нах балош, нохчийн йоӀ еха, вайна тӀе ван бакъо юй цунна? Алаудиновс дина долу къамелах лаьцна хьайна хетарг хьан билгалдаккха. Ма-дарра хьан бохуш ма ду цо оцу тӀехь, нохчийн йоӀ ялае мегаш дац бах, вай ялайша, шайн, ради бога, ялайша бах цо. По-нормальному ялайша. Почему русский не может жениться на чеченке? Ну, по-нормальному придите и женитесь, как нормальные люди. Ткъа мегаш дуй хьуна иза, Иудов? По-нормальному хьан чуьра йоӀ еха баккха мегаш буй гӀазкхи? Ахь лур юй? Оцу хаттаран къегган жоп ваьлла. Зелимхана, хьуна хӀун аьлла хета? КхидӀа болчарна хӀун аьлла хета? Подкаст, хӀинца подкаст дӀаяьлла, Ахмадов Чингизий, цуьнца волу оцу Акраманий, тахана чу йиллина цара иза. Цхьа дош дац оцу тӀехь, оцу Алаудиновс динчу къамел хьокъехь. Цхьа дош. ХьагӀ а ца до цара иза. Кхечу агӀор хьагӀийна а. И бохург дацара цунна иза аьлла, цхьанна агӀор хьагӀош а дац. И къамел хилла а доцуш санна. Вайн юкъахь, нохчийн къоман юкъахь маца дуьйна ду иштта хьал? ГӀазкхи ГӀаскхичо нохчийн йоӀ йига а мегаш, цунна тӀе хьовза а мегаш. По-нормальному, Алаудинов, дайна хьа а баьккхина цара, ехчахьана царна иза мегаш долуш, и хьал маца дуьйна ду вайн юкъахь? Дистхила, хьан билгалъяккха шайн позици, тхо хьоьжуш ду шуна. Шу Ӏедал цӀарах аш шайн позици билгал ца йоккхий, Аптис аьлла долу хӀуманна тӀехь шу ду, тӀаккха вайна и кхин а атта хир ду, и сиз хьакха. ХӀинцалц шух Ӏехалуш хилларг, аш шайн цхьацца даккхий къамелаш санна дона, Ӏехабеш хилла болу нахана къеггана билгало хир ю-кх иза. Дала мукъ лахь.